Workshop FCK Exhaust kedatangan Innova bermesin 2 GD nih untuk pemasangan full system. Semua part terbuat dari material terbaik pokoknya dan penjelasan pakai las argon. Langsung coba aja yuk. Terima kasih sudah ke FCK Exhaust. Yang mau upgrade knalpot Innova 2 GD atau mobil lainnya bisa konsultasi gratis nih via DM atau hubungi kontak kita di bio.